Udah dini hari, siapa yang gua mau kasih nih? Jagoan gua nih. Serangan fajar nih hari ini. Siapa lagi, amplop masih banyak begini ya? Lah, tumben sepi amat. Apa pada ogah amplop kali ya? Siapa gue bagi ini amplop ya? Wah, sini kawan, sini sini sini. Lu dari mana malam-malam? Dari rumah Haji Sobirin, Cang. Buset, ada proyek apaan? Benerin genteng, dia bocor gentengnya. Buset, dari jam berapa gua tanya lu dari kerja? Pagi. Ya iyalah pagi. Berapa duit dibayar? Cepet sih. Lah, ini jagoan gua jangan sampai lupa lu pilih. Nih amplopnya ada. Wah, jarang-jarang gua bagi amplop lu. Makanya nih, siapa lagi kira-kira gua pengen cari nih, amplop gua masih banyak. Oh gitu. Nah iya. Ah. Lu jangan lupa lu coblos. Lu udah terima kan amplop dari gua nih. Ah, gua nggak bisa, Cang. Lah, emang apa? Lah, suara hati nggak.